Duniyair moidde beggín óibo de Rohingyar mosala hól goronor ekmatro sabi Bangladecor armi ólor átot, Bangladecor siyasotdan ólor átot, Bangladecor pablik ólor átot. Yían uggwá no dehón niya, ki obosta soó. Ebbe moijja uggwá sinat bazaiyóre ki gúnzai giyói holla ya. Rohingya ól ar decót zaibar hotá báfa uddá no foribó. Ítara zuddó gorí dec loibó. Arkan Army tuáñrare, añára Rohingya ólore mehmanor moto zaiyóre táito dibo né? Rohingya koziya yián e cotabdir sobse beci sole de ekkán mosala. Kaziyatu Rohingya to sil'atun nafika. Rohingya mosala ziyán asé yián e cotabdir, 21 cotabdir sobse boro biznes, boro ishu ziyán loiyóre kuthi kuthi manúice biznes gore. Rohingyar hamdordi bútore tákok ba no tákok, Rohingya ók ba gair Rohingya ók, Rohingyar namor uore beca beci biznes, beci beci nizor fuain suain, nati futi ól, sompot ól, property ól zurai féille. Ar zara siyasot gore Europe, America, Hódar hosom, Allar kosom gorí hoóidde, ítarattú decór moidde zaibar tarár nati futire fathaibolla erada nái. Há, bebca soler, edún maincór bebca soler, añáro solok en hoi gorédde. Toi ítara defar honó doronor dilcaspi no raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Septemboror 15 tarík, bicibbar, 2022. Añí onorar bái Iliyas Nadawi. Aziya añár adoror Rohingya bái boinain duniyair kuna kuna zedún asé, beggúnor hañsé kissú hotá nizor koumor duk dorod ziín bout din lóti ehsas gorír, iínoré note goríyore kissú koumor mofador moidde koumolla faida óibo de endilla jinis buijjí de etolla goríyore onorar samne rakíbolla kucíc gorír, note goijjí de etolla, táki nizor mouzur uore hotá hoó za, baze cómor moidde manúice hotábattári hoibar cót nizor mouzuttu hoti zagói, jozbatot ai, ba en en alfaz ól neile zinor uore fore corminda ówa fore, hás gorí añárar zubanottú. To becbák endilla kissú neili zagói, hotá hoibar cómor moidde, noóile ar zonor ehteram gorá no za, behteramí ó, ar zonor sáñte beyadobi ó, ba galagali iín foila cúrut neile. Hotá hoite hoite 2-1 minit fore mouzur uore táine fore galagali neili zagói, zehetu añárar koumor moidde becbák expert zun asé, to WhatsApp University-r degree ola, asól university-r to degree ola beci hom zara asé, ítara samne aiyóre koumor rehnumai no gore, to bái ítara perecan ói giyói, bout din lóti furan ói giyói, jozba ekké giyói giyói, ítara koumor beyadobi ba koumor awam ólor e somosto bodsuluki inor dara mayus óiyore ekebare boi táikke. Ba bout zon asé endilla, zara koumor rehnumai, koumor kiyadot gorí faronor fore no gorer kiya, ítarattú ar Arkan loiyore matá beta nai, endilla beci asé. Te aziya ze hotábattári gín hoiyúm, foila cúrut hotá hoiyúm de, aziyar video yián edit no óibo. Edit gorar cómot bout hotá endilla táke, ziín jozbat loiyore, giya loiyore, hamdordi, asól duk dorodor ezahar goittó zaiyore, prokac goittó zaiyore, samne rakító zaiyore hotá hoó za, fore moslahat loiyore haçi diya za. Toi Allar hañsé dua goijjóm de ki Allah zeno en hotábattári ziín ze point ól leikkí iín koumor mofadot óile zubanottú nelaibolla. Yar age e hotár dorhás goijjóm. To honó ekkán zodi goloti ói zadde óile to maf no goijjón, comment ot aiyóre onore gom gorí hamdordir sáñte rakít faribán. To yián Allah boro meherbani óibo, ba ze honó mocuwara dit faribán. Manúic ekkán hoó goloti óile maf gorí dile goloti yián tái gile nuksan óibo. Te aziyar video bilkul alok. Oinno dinor moto to hamda sana fori, Kuran hadis foriyore endilla gorí cúru goron yián nor, zehetu aziya sokal lóti hamda sana, bismillah, iín beggín fori félli, yián to aiyóre cúdu hotágan cúru goron. Aziya onorar samne cúnor age ze jinis rakkí yián óilde ekkán video, ziyán Rohingya Reality TV, RRT hoiyóre uggwá channel or maiddome goto haliya fúinni. Onora zanon, goto September or 8 tarikot to kissú Rohingya family ól Bormar moidde Arkan Army edde Bormar zalem fouj ólor zulum sói no fariyóre aigiyói, ede uggwá boine interview diyé de deikkón, ziyán beci viral óiye. To yíanore samne rakíyore uggwá bái TV channel or moidde awaz diyé, hoinore awaz har, kintu awaz ola edde giya channel ola beggúnore salam gorir, onor jozbare salam. Há, maze moidde kissú alfaz ól endilla óiye, zinor añí support no gorí. Agiye to obodro báca bebohár gorá giyé. Iínor fore báiye ekkán koumor mosolar uore duk dorot sinor moiddé ziín raké, iín zahér goittó zaiyóre beci lamba suça hotá hoiyé, yiánore onor jozbare salam. Sáñte sáñte e hotár ejazot saidde ki, kissú vidiyo añáttu sámnottú bebohár gorá óileyo, one ejazot diban, yián zorurotolla, onor yián loi tiañ foicá hamaiyum buli e niyote no. Acá gorí one ejazot diban, noóile copyrightor mosola ait fare. Foila cúrut jinis yián fúni, yar fore kissúkkon fúni baade, to ar descriptionor moiddé bái ibar link diyum, onora ze honikka zaiyóre yián fúnit fariban. Ji, screenor moiddé vidiyo. Mog bagi loi military loi miliyóre Rohingyar maiyafuaindóre bafor muúntu, báiyor muúntu, beçar muúntu rape gorédde. Maiyafuain iíne zodi bisar dedde hoilé bisaró nái, maiyafuain iín hóra hoi zagói. Ítarar maa bafe bábe nái de miliyóre zodi tarár loiyóre bodola loito saileyó Rohingya koumor activistor muúntu terrorist boni zagói. Buijjó niya? Aró zon ambala diye, añár zamai ki saito na? Te badi zamai dóri ene mari felai. Mog bagi mari felai de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorar hañsé kessú afsus sáte. To háir hotá, ibar video descriptionor moiddé video link diyum, onora honikka saile direct ibar eçe sait fariban video yián guñça. Tokriban 17 gonthá óiye, 6700 moto maincé saiyé. Hotá hoitó zainde, bái iba ziyán hotá hoiyé, Arkanor zominor asóli hákikot, ziyán añára yó bout din lóti hóbor hábori loir, Buidong, Mondu, agagura hóbor loidde eçe, to yián dekí zebáfe ehsas gorit farir, Rohingya boniyóre, refugee boniyóre baire ze añára así, e niyote así, ekdin na ekdin decót zaiyum, nai héça zominor moiddé táikkum, eçe baire táite táite fit kereya, fet kereya, yar fore fordesi hísabe zedin zulumor cíkar ówa forer, manúcor bodsulukir cíkar ówa forer, iín eddin no eddin hátema óibo, céc óibo, en hoiyóre nize yó mone gorí fuain sáindore yó yíanor tosolli di. Kintu 2-3 bosór lóti ze obosta dehá zar, to añára to ICJ, ICC agagura, to Gambiyare samne diyóre, OIC re samne diyóre kes gorir, kintu hoçé zaibolla kes gorir de yián hoi no fari. Kiyá zomin ziyán asé yián Bormar samne, Borma hókumotor hélaf añára kes goriyóre duniyai añárare bisar dit fare, óit fare yián 99 fisót dóro sóiyi. Kintu zomin loi di faribo de yián no de hotá. Zomin ar zonor átot giyói. Onora zanon, Arkan State or 17 wán town or moiddé tokriban 50 lóti 60 fisót ba 70 fisót zomin Arkan Armyr átot giyói. Ar onora yiáno zanon de ki, Arkan Army hoó de ibare support goróinna cúdu Arkanor public no, Mog zin asé ín no, Bormar parliament foijjonto to ítarar manúic ól asé, át ól asé. Ítara beggúne Arkan Armyre support goré. To ítara óilde gairotmon manúic, kafer, thík asé, kissú beci gairotmon. Aijja ítara edde añárar kaed ólor dormiyanor moiddé endilla forók, ze añí onorar samne rakíyum. Foila cúrut óilde añárar lidar edde jihad fi sabilillah, be jihad lofzo no hoilam, nizor self defense, attorokká. To attorokká hoódde yián edde añárar lidar ólor dormiyanor moiddé hoddúr durutto asé, duniyar moiddé hoddúr forók. Arkan Armyr supporter óiyore íte Bormar bútore, Borma hókumotore, zalem hókumotore no dhoraiyore sina kúli hoit fare. Kiyá? Ítara eibabe banaiyé, beggún ettehad óiye. Ar añárar lidar óle beggúnore Allah hedayot douk. To nizor koumor kiyadot gorí beli hoó, kintu Bangladec kempot zaite de dhora. Kiyá? Imandari beci hom de. Imandari nai, soccai nai, ekhlas nai. Bangladecor kempot zaite dhora de, házaro security lowa fore. Háir, mahul háraf óiye, lor bála hotá, kintu nizor koumor duk dorodor nomaindagi ze goror, kiyólla goror de? E hotágan báfi no sai. Sorry. Te añárare Arkanottú baze somor moiddé eçe Borma ba Rakhine State hoó gile bolod goru, tolod goru, hoto zone hoto dhoilla giya gore, háir zat torbiyot zendilla endilla comment gore diyeri. To Arkan State, e Arkan State yíanottú nelaiyé de kiyólla? Cúdu imanor doulot asé de etolla. Yían e hotá yían barbar hoó za. To añára edde onora zodi musolman no óitam, nela no óito, Hindu zun asé, hínottú nela foijjé né? To Buddhist no. Ta oinno koum Isai ziín asé, ínottú neela foijjé né? Iman ola óide etolla neela foijjé de. Ehón baire aiyóre iman yián foórai féli duniyair mukí óiyore eddúr begairot ói zaigói añára, cahe lidar ók ba añáre zulum goijjé de, añáttu yiánor defa gorónor hók asé. Zulum añár fiçor uore óiye de, mair añár fiçor uore foijjé de, yián añár uore agat óiye de, añáttu yiánor defa gorón, añár janor defa gorón, alomi kanunor uore ki asé? Cúdu córiyotor no, insaniyotor kanunor uore, alomi kanunor uore añáttu hók asé. E hotágan buk kúliyore engori hoi no fare. Kafurucor moto, izara olor moto hoi kiyá no farir? Añí ziyót así, yíyot así, kintu añáre zulum óiye yían hoi kiyá no fare? Añáre zulum goróinna Borma sorkar, tuáñra ze zeén hoibá hoó, kintu añáre zulum goróinna Borma sorkar, añár bíçattú neelai diyé de añáre Borma sorkar, Bormar fóuji óle. Etolla ítare maribár hók añáttu asé. Ítare añár maa bóinaindor izzot luthibólla aiyér de ítare rukón añár hók asé. E hotá hoi kiyá no fare? Kiyá? Añáttu asól iman aráiye de, Allar dhor nái. Duniyair dhor beci giyói. Duniyair tagut ólor sámne zaiyóre to bík to magir, bisar doén hoiyóre. Kintu duniyair oinno oinno kuna ólor moidde ze gairotmon manúic ól, ódade Ruáingga koum no to zulum hádde, yar fore oinno koum ól asé. Ítarar loiyóre añára muwazana gorí, ítara edde añárar dormiyanor moidde forók ki yían no sai. Dóron, Filistin ólor, yar age Rohingya youth ólor uggúa ze miting óil hoyek mac age, to íbar moidde to añárar Cek Muslim sáb damat barkatumul aliya hafizahullah beci cúndor boyan dil. Sáñte sáñte areggúa manúic, to Daktor Taher sáb cáyed, to beci cúndor boyan dil. Eçe e hotá hoiyé de ki, Filistini koum edde añárar dormiyanor moidde forók ki? Siyasot gorá ki añára Filistini koumottú cíki no fari? Filistini koum ítarare duniyaiye ki gorí aiyér? Zulum gorí aiyér. Ar Filistini koumor zalem zibá asé, Yahudi, Sahiyuni hókumot, atongbazi hókumot, íbar sapotor moidde Bortaniya edde Amerika asé. Foti din 1 miliyon gorí fouji emdad. Amerika eñte hozzor uore soler, tarfore foti din 1 miliyon fouji emdad Israilore de. Fura Israilor mofador moidde Arob dec ólore ki goijjé yían deikkón né? Sair dec ólore giya gorí, sair decor fokke no zadde tola, sair decor ata Kotoror ki obosta gore, honikka bála hoidde no. Añára fottek zonor ek said saiyóre kosida tarif goríbolla lagi zaigói. Noóile kissú Erdoganor gorír, ar kissú Muhammad bin Salmanor gorír. Ar ek saide ki sonsa. Ek saidottu forista, ar ek saidottu beci boro bodmac ói boi táke, zinor añára tarif gorí. Recep Tayyip Erdogan eto bála manúic. Allah zodi íbattún ata Siriyan masum bacca ólor zin hún kotol garot Kurdi ólor fokke loiyóre Amerika edde íba, yían zodi bon óito, Rohingya ólore modot goille motor forista ói zagói. Zuban ziyán ar zonor tarifor moidde kúli, yían ki sinta fikir gorí kúlon. Ar kissú asé de, to faramor Kuran nan Muhammad bin Salmanor tarifor moidde lagi zaigói. To en no sa, gulur cikar no sa, etedalor moidde tákiyóre ze zeddur bála ham goijjé yíanor tarif gorá feli goillám, ar hóraf ham goijjé de yíanor añáttu zeddur zimmadari asé ba añáttu zeddur pawar asé, eddur loiyóre córiyote zebáfe munkaror inkar gorón torika hoiyé, to hóraf ham deile inkar goríbolla, yíanore rukíbolla, ba yíanor noforot goríbolla, edduror moidde boi tákon sa, bec barabari no gorón sa. To yían hoitó sailam de, Daktor Taher sáb, Allah lamba hayat douk, hás gorí lidar zehetu, inolla bec bák dua aiyé de, Allah hedayot douk, sóhi buz douk. Zehetu lidar óile nizor bout kissú giyar moidde koumor e hedayot zodi no faile koumore misgaid gorá za. Íbaye Filistinor defai gurup zin asé, zinore duniyaiye terrorist buli hoó, to Hamas, ar asé Al Fatah, to Qassam Brigade, in beggín Qassam, Izzuddin, ei sei zin asé eriya. To in beggín yían no sai, ek to ki ítara añárar bout maincé ahle hadis báiyain de, toratori Filistini ólor hotá hoilé montor, inor ki hoi fele? Hóde Ciya in, Irane modot gorér. Musolman age yián báfo, Ciya edde giya Irane modot gorér kiyá? Irane to modot gorér oinno kiyá to dholar dede in Mahmud Abbasore dede. Mahmud Abbase Israilore giya goitte goitte, to eibáfe norom torika loiyóre añárar kaedin óle zendilla gorér, endilla goríyore, Filistinor hók loite loite, to guñça Filistin oinno decóttu ze modot gore, hare gore de? Ismail Haniya, Khaled Mishal, to Hamas, to Al Fatah inore no gore. Gore goi de giyare, to Mahmud Abbasore, ba Fatar zin giya said Mahmud Abbasor sáte asé, Fatar moidde dui group oi boi táikke. To Mahmud Abbasore gore de, riyal edde giyar dholaror moza zin lor Mahmud Abbas lor de. Ar maze moidde e hot duiyor hoi de Filistini ólor hókkor moidde. Ódode añárar lidar ól zin Yurop, Amerika táke Rohingya ólor karobar gore, Rohingya ólor lidarir name karobar gore, inor moto. To asól giya óilde Filistinor, Baitul Mukaddasor asól defa goróinna óilde Hamas edde Fatah. Añáttu yián honor moidde dhor goríbar kissú nai. Allah bade oinno honíkkare no dhoraiyóre hotá in hon sar. Imandarire rakíyore. To añí baire así, bairor decor pabondi gorir, kanunor pabondi gorir, lehaz gorir, yián thík asé. Tobe añáttu ziyán hók hotá asé, to e decor kanunor hélaf noóile hoi faron za sina kúliyore. Ta Filistini ola zodi baire siyasi wingor, political wingor commander óilde Ismail Haniya, Khaled Mishal, ítara endilla aró zedún asé, Kataror moidde fana guzin asé, to coron loiye, oinno dec ólor moidde loiye. Ítara zodi Hamasor Filistin ola báfi faredde óile, ó Rohingya begairot lidar ól, zara asóle Rohingya ki, ar Rohingya lidar zara asé, to ítarare e hotá hoiyum de ki, ítarar moto endilla miliyore siyasot ki gori no fare, hoi fare, kintu amol no gore. Rohingya koziya yián e cotabdir sobse beci sole de ekkán mosola. To bout age Facebook wagarar moidde lekílam, kaziyatu Rohingya to sil'atun nafika, yián ar báca. To Rohingya mosola ziyán asé yián beci e cotabdir, 21 cotabdir sobse boro business, boro issue ziyán loiyore kuti kuti manúice business gore, Rohingyar hamdordi bútore tákok ba no tákok, Rohingya ók ba gair Rohingya ók, Rohingyar namor uore beca beci business, beci beci nizor fuain suain nati futi ólolla to sompot ól, property ól zurai félle. Añára kissú lidar endilla asé, sóhi bout asé, Allah beggúnore hedayot douk. To zarattu Rohingya ólor nomayendagi goron, representative or hono erada nai. Ítarar to mosola tulonor hono ki nai, dilcospi nai. Há, edún manúice Rohingyar namor uore soli faredde óile añí ezzonká no soltam. To añí to Ingrazi bála zani, añáttu visa asé, Amerikar zait farir, ICJ court or samne zait farir. Endilla mind loiyore kiyadot goredde beci asé. To ítara defa, self defense or hotá zubanottú neelai no fare, kiyá Amerika naraz ói zaiboi, ze ze dec ólor zara e dec ólor naraz ói zaiboi. Mair háiye de, yián hoi no fare de. Asóle de íba mainna há, etolla hoi no fare, thík asé. Nizor koumor edin hotá hoó de eçe, koume mair háiye, koum íbattu ducmon aile ducmon ítara rukibálla hók asé. E hotáganot to dhore no hoó de. Hondilla, iín ebbe third, tesra prokaror zin izara ól asé, izarar moto ói giyói. Asól hotágin galottú neelaite dhor lage. Ehón añí e hotá hoidde no. Nizor defar name ARSA re support goró, abar ARSA support gorir buli yián buziba. Añáttu edde tuáñttu ki gora forer yián. Filistini ola zodi defai group ól loiyore miliyore siyasot gori, siyasot ola siyasot gorer, defai group ola koumore basaibálla bútore za gora forer, gorer. Aziya Irane douk ba oinno dec ole douk, detto. To noóile Filistini mujhe giya in ma boinain in taito ne. To tarfore Allah beggúnore hefazot gorouk. Te endilla goriyore Duní fathi zodi milidde óile, ehón añárar sobse boro komzuri ki, zará defa gorér buli hoór, ítara siyasotor sinottu dári, ba ítara yíanor zorurot mone no goré. Allar uore borosa, Allar uore tawakkul, thík asé? To Allar uore tawakkulor sáte sáte age uñthore bandíte hoiyé. Duniyai ki loi soler, yíano saá foribó. Ehón ar zará siyasot goré, Yurop, Amerika, Hódar hosóm, Allar kosóm gorí hoóidde, ítarattú decór moiddé zaibar tarár nati futire fatáibolla erada ódde nái. Há, bebca soler, edún maincór bebca soler, añáro solok en hoi gorédde. Toi ítara defar honó doronor dilcospi no raké. Zin zin boro boro giya neta ól, zinor, sóñço manúice nam doron, no saze, to endilla murubbi ól aziya zaiyóre, to yó ek toke mayus ói giyé de óibo, ítara beci mayus óiyore boi táikke. To ar ítara e somosto ki goribo, suge no dehér kiya, no dehér de gela ítarattú dece anor moza sáriyore aito mon no hoór. Maze moidde aito mon no hoóde no hoó, abar siyasot bec buzí en hoiyore, to Arkan Army ba NUG sorkar, Hawai sorkar, to iín tin loiyore milibálla hoiyore eçe abar begairotor dol uggúa asé de yá. To Zoom conference, e, se hoiyore, to furai zagói. Zoom conference ot deilan de, mashallah. To bout ajib ajib kahini. To Zoom conference ot aiyore, Arkan Army ól loiyore ba giya ól loiyore, NUG sorkar. NUG sorkar mani, Arkan Army. Arkan olla Arkan Army. Kiya? NUG sorkaror support or moidde ítara asé. Ehón Bormattú hókumot loi felile, ódode Arkan Army re NUG zodi loit fare, camil goribo. Honó sonde nai. Ruáingga ól ar decót zaibar hotá báfa uddá no foribó. Ítara zuddó gorí dec loibo. Arkan Army, tuáñra Ruáingga ólore, añára Ruáingga ólore mehmanor moto zaiyóre táito dibo. Ódode kola dhaibo deri. Eçe Ruáingga lager, Ruáingga lager hoiyóre fori táko né baire. To Ruáingga no dile no zaiyum en hoiyóre, óde Arkan Army ye fura dec loi félle, loiyó féler. Yar fore za kissú musolman, 5-6 lak musolman asé, íinore duñraibólla ratiya ratiya ki gorer, maa boin índore ismot deri gorer, social media oran ói giyói, íin tulite tulite ar tulibólla no sar. Noóile ei macór moidde dui ek mail loti beci hóraf halot soler. Ruáingga ólottu video banito YouTube or moidde, noóile nas gana, noóile honíkka tarif goron, noóile honíkkare gail don, leader ore gail don, bodsuluki goron, iín mani Ruáinggar forisoy ói giyói. WhatsApp or kuna kuna, kuna sibi sibi gore, to dhoóñr dhoóñr dhek ól maron. Yián hoito zailam de, ze zeddúr zaiyóre leadergiri goriban goron, kintu duniyair super power or samne zaiyóre, sina kúliyóre, añáre maijjé de añáttu añár bíñça yián loibar hók asé, zará bíñça loibar name ze óibo, Ataullah edde bage ar support gorédde no, ze honíkka, to ar eéñte endilla jununi íbar loi añár loi honó hás taalluk nái, ba Ruáingga ól íbar loiyóre hás rictadariyo nái. Ataullah Abu Ammar Jununi loiyóre, Ruáingga loiyóre endilla hás taalluk nái, ziín onora oinno leader or sáte nái. En kissú buzó né, one zeddúr Ruáingga koum, uibáyo Ruáingga koum. To há, íbaye muhábbot yián dahái faijje, homaz hom ek second, ek rait, aziya 5-6 bosór loti zongolor moidde táit farer. Mucá hoórer, giya hoórer, ín bordac goríyore, to Allah íbar dilor malik íba, íba ze aico icrotor moidde accíl buli hoór Saudi Arabor moidde, ín beggín sáriyoré homaz hom eddúr aibár ze, Allah zodi íbar niyotor moidde zendilla eklasor niyote aiccé de óile, niyot bála accíl de óile, yíanor uore íbare daim kayem rakók. Tobe e hotá hoitó saiyum de ki, onora ze honíkka aiyóre gottú gorí faribán. Jununi niki kiyólla ladde. Tobe e hotá sóiyi, yián mone raikkó. Yián añár alfaz. E somosto iín añár alfaz. Ó Ruáingga Ataullah Abu Ammar Jununi decót goille, endilla hoi eggúa fool zodi noóile dec yián loi noóre dec. To iín foolor haz, beggín matá tatá beggín thík táile, to AC r moidde boi táke de, endilla faáror moidde no za. E musibotor cíkar no, nizor bou fuaindor kiyal gore. Etolla Ataullah Jununir to jozbatore salam, íbar eklasore salam, Allah íbar eklasore, niyotore sóiyi gorí douk. To yián hoitó saiyum de ki, onora zará maze moidde ítarare hótom goríbolla hoór giya goron, to fottek zonottú e namor uore haz goríbolla hók asé. Há, zetón foijjonto To Rohingyar defai tonzim banaibólla fottek zonottú hók asé. Há, Rohingyar defai giya tonzimor name Rohingyar defa de no, Miyalengar edde giyar Mogor ba NUG sorkaror, to Bormar fouji sorkaror defa de no. Bout bout cótan cótan manúic ól zeéñtte lóti dekír, eéñtte lóti ei manúic ibár, añára añí nam noloi, manúic ibár siyárar moidde cótan bácedde. Muhibullah sáb morijjé de, edin lóti dekkí de manúic ibáre. To Bangladec aiyér uinore hótom goijjum, uinore giya goijjum, en hoódde. Yattu bare deile cótanor dada dekkí hon lage. Hotábattáre ziín hoó, iín tin ebbe Rohingyar dhek mari hoó, to ódode, Miyalengattú ton háton. Niyot táile Ataullare ká hótom gora forer. Tuñí yó zaiyóre ende, kukulin tukulin hoódde iín loi zaiyóre miliyóre areggúa banaiyóre ar endilla gótiya, ARSAr name, ARSAr nam diyóre ze hórkot ól, kemp ólor moidde góror masum ólore marer, ui maiyafua zamaire mari feler, fuaindóre giya gorí feler, en gorer, on gorer, ze giya gorer, endilla zodi itara ARSA ó, endilla ARSA inore beci gínai gorí. Ar zonor masum maronor endilla honó uggúa defai tonzime yián masumore maron hoódde, ze honó giyar moidde ete ar zonor jan lon hoódde endilla hás goríye no fare. Ar koumor lidar zara asé, itara ei subjector moidde, ei side-or moidde beci komzur. Nizor koumor defa goron ze wajib, añáttu hók asé. ICJ ye hók no hók, Amerika ye hók no hók, añáttu hók asé hoódde, yián hoité ze kafurucor moto, izarar moto, hoité corom ma, yián dhore golattú no neele, atikka Amerika naraz ói zaibo buli, endilla lidar ólla dua goron sa. Allah hedayot douk. Ar noóile homaz hom, ibare dóngco goríyore, ibare hothái diyore, Rohingyattu endilla hosora lidar. Arekkán hotá óilde, ehón er takot edde añárar kom. Beggún hoó Arkan Armiye dec loi féler. Loi kiyá farer? Añára loi kiyá no farir? Añárar komzuri ki? Hoddin hóbor aicce, maincé hoór de, ya hoçé giyói Ataullah, ya hoçé giyói ARSA. Añí ete ARSAre support. Añí giya ki, ARSAre homaz hom tiañ foicá di no faile. Tuñí honódin dua uddu gorí no faro, gail diya baade. Aziya ká ete Arkan Armiye giya gorer moto, ete giya gorer. Ki Arkan Armiye ze giya Ataullah ere bútore asé de tolla zulum goittó giyé de. Ataullah tará ere Mondu harir moidde boi táke, 17 townor moidde Arkan Armi asé. Itara fottek góror bútore asé, Mog ólore, giyar moidde asé. Borma sorkaror torofdari goille moidde itara noóile Arkan sári za forer fán gorer, ar noóile mari féler. Ehón Arkan Armiye zulum gorer ete Ataullar nam kelo, tuñí theka, ita Ataullare theka diyo de. Tuñí to za to bout duror hotá, support gora to bout duror hotá, modot gora to bout duror hotá, dua gán uddu gorí no faro, bolke galali goijjó de fottí din. Te ehón Arkan Armir takot óilde Arkan Armire fura decot baade yó bair decot zara asé, itara fottek zonor tonhá hísabe Malaysia wagairar moidde hóbor loi saiyé de, Mog ólottu fottek zonor tonhá hodún ba ei hísabe tax lagaiya asé Arkan Armir bajetor moidde golibolla. Te ehón ite fottek Moge Arkan Armir bajetor moidde, bankor moidde tiañ der ká? Rohingya óle ze honó uggwá defai tonzim uçók, iba endilla itarar sáte bodsuluki ká gore, tiañ foicá no de ká? Forok óilde uán. Mog inottú dec iyanot zaibor ki asé? Erada asé. Añára edde tuáñrattú dec iyanot zaibor, te eçe sobil tobil faiba, horat torot faide etolla, akol oddo gumra ói giyé, ar zonor zakat edde horat faite faite. Zaibar erada oddo nai. Eçe kiyólla tiañ diyum? Ya 5 bosór loti bout nozir ól añárar fara ólor moidde bout endilla dekí de. To 5 bosór loti gór félai aiccé de yián saá de. Kiyá? Ita to homaz hom gór iyanor decot zai faijjum, gór iyan añár milkiyot en buzí duwa. Toi gór iyan nizor ekkán gamor fura felaiyore baindí de ekkán milkiyot zaga en buzí dóile iyanore 5 bosór ki gorí dóile, saái dóile, otoso ho bosór foijjonto Bangladec kemfottú manúic ín zai faribó, honó giya nai. Fuaye Saudi Arabottu tiañ foicá diyore 5 bosór loti gór ki gorér? Sar, thík gorér. Yíanot táibolla manúic nái. Góror ká nizor milkiyot de, nizor de, gór yíanor hámdordi asé, yíanot zaibar erada asé. Tó añára Defai tonzim uçíle ítara sur dhaháit giya, en hoiyóre taarifottú aró bodnami beci, yárfore ítarar sapotottú aró ducmoni beci goríka, añáttu edde tuáñttu éçe zaibolla ki nái, erada nái. To añára ze ziyót así yar mazé ceheriyot loibar cokkoror moidde, Indiyar moidde to ceheriyot loibar cokkor manúicottú ya giya giyói, zete dhail bát háiye hoyekzon, to ar ehón endilla gorí giya nogoré, suri gorí ceheriyot loibolla kucíc nogoré. Oinno oinno decor moidde ehóno asé. Tohón ze dec iánot zaibar erada nogoré, íte Arkan Armir ottu takotor keéngorí goríbo? To hás gorí hotá iín buzón sa. Abar edinna añár dada mastor Anuar sáfore tonkid goijjé, man hotá iín nobuzíyore eéñte, íba ek Borma hókumotor hotá hoitó zaiyore, ítarar hotá nokol goijjé, ítara jenosaid noór beli mone goré, duniyai ór beli mone goré, en hoiyé, to arek ahmoke ián nobuzíyore, uibar mastor Anuar sáfor, to beggín ekku odot gorí féille. To endilla hotá nobuzíyore, to beja tonkid nogorón sa ze honíkkare. To añárar kaed ólor asóli ciyara óilde, añárar lidar ólor asóli ciyara óilde yián, ítara honíkka decót zoinna no. Beci hom, beci hom lidar asé. Arkan yián azad óile uddú ba endilla yián moidde hók wagaira beggín di fura duniyaiye fathaile uddú zaibo de, beci manúic hom. Tuáñra edde añárare fathaibo de, ítara no zaibo. Etto moidde ar hono ekkán biznes cúru goríbo. To zetodin yián soler, etodin solibo. Ei tijarot moksod de etolla, ítarattú zaibar niyot nai de etolla, sóhi touror uore, to bála goríyore, ke ador no goré de, endilla cóitan nai, in goré de. Yar fore hoitó saiyum, ar kissú bout bar maincé kurta edde thufi fori diya, bout mosola ól fusár loi boi táke. To tobe ei somosto mosola inor juab donor moidde faida yó nai. Islam loi eéñte no soler dóile tuáñr fotuwa donor fore hone solibo? Ei hísabe hoó yó no za. Hás gorí Zoom conference óiyore edinna 25 Agost or moidde za goijjé eriya. To mashallah. In ane honto no óibo endilla ciyara ól. Beca beci ciyara ól aiccé de eçe. To maiyafuaindor beci giya, edún Rohingya lidar ni ól honodin no dekí. Zedún Rohingya lidar ni giyar din dekí. 25 Agostor din, to Zoom conference or moidde dekí, cúdu in aiccíl hoçé hone óibo, baric azor diye hone iye gore. Ehón hotá óilde yián no. Añára ze saiba so, te founder women diplomacy. Women diplomacy hoiyóre, founder giya tiya en hoiyóre, to bekkúne fottek zone alog alog tonzimor moidde hozon asé hoiyóre, añárar giya bibinno sóno madrasar moidde ek nombor óiye fán. To job kelasor moidde asé de ekzon, íte ek nombor ói boi táikke. Duizon táile íte ek nombor, íte dui nombor, ei obosta. To founder tounderor name edún Rohingya lidar ni ól neille honto hone óibo. Háir ba, tarfore onora Rohingya ólor hókolla duñror buli hoór, onorar salam. Honíkkare tonkid gorí de no. Tobe ekkán duk dorod ziyán asé, one zettót añárar nomayindagi goror buli hoór, añára musolmanor ze koumore imanolla hoi Bormar bútottu nelai diye, íbare e hotár yad delaitó saiyum de ki, one sóhi manar uore Rohingyare ki goró, keyadot goró, neyabot goró, Rohingya ólor hotá tuli dóro. To tuáñttu zettót edún maincé gorér biznes, edún maincé ham gorér, Rohingyar giya gorér, tuáñttu zettót goittó mone hoór, goró. Kintu uggúa ze tuñí Rohingya musolmanor neyabot gorór, keyadot gorór, yián ki héyal rakíyore, to zettúr faro eddúr fordaró héyal rakó. Tuáñre ze honó uggúa nam zendilla zendilla yíanot uggúa no dehón niya, ki obosta soóya. Ebbe moigga uggúa sinat bazaiyóre ki gúnzai giyói hollaiya. E obosta. Iín deile corom lato. Tuñí zo, NUG ólloi milo, hotábattári hoó, koumor giya goró. To endilla gorí ítar bukor moidde gúnzai giyói tui hoiyé, stage-or moidde. Europe, America, Islami yó endilla maiyafuaindor giya jayes no hoó de, endilla begairitta iín dehé de etollaiya. Ar Europe, America ye fura duniyaiye kiyóre maiyafuaindor keyadotor hotá hoó, kintu Europe, America, Americar maiyafua giya president maiyafua bointo no de. Ba oinno oinno dec ólor moidde gom dec ólor atikka uggúa aida goi de. To maiyafuain leader bointo no de kiya? Maiyafuain leader boinle, yar mazé sucir giya soóya, Barack Obamar ki obosta? E iín óibo de étolla. Honikka héñcip goittó gele átiyan dóille ekkuare beggín foórai zagói. Óite bair decór lal samra uggúa aiyóre sipti maille át sai, ekkuare koumor mudda ziín asé iín beggín foórai zagói. No dehón né? Bangladecóttu ekkule India wagaira aiyóre ki obosta? Asól mudda ziínolla aiccé iín ekkuare foórai zagói de. Zendilla niki eçé moigiyar giyar maidé, bukor maidé gúnzai giyói, e obostár na. Endilla iín no gorí, fordar sáñte Musolman ólolla, Rohingya mozlum imandar uggúa koumolla tuñí zodi niyabot goródde óile, ki gorí gairot yián raikkó, forda yó goijjó, giya matá uá dhafó, ki Filistini maiyafuain ólore duniyai support no gorér? Filistini maiyafuain tuáñr tuáñr high education hásil no gorér? Toi Indian maiyafuain ól fordar sáñte zaiyóre ze honó zagar maze lekáfora no gorér? Doctorate, PhD no gorér? Tuáñttú niki ete Amerikare daháibolla hoiyóre, Amerikaye manibolla hoiyóre agagura kúli féla foredde? Tuñí zodi goródde óile, ek to ki tuáñr no gorónor mana goríbar hók añárar nái. Há, Rohingya koumolla goródde óile, aññí fura Rohingya koumottú hotá mocwara diyum de ki, tuñí uggúa Musolman koumor niyabot gorór, Musolman koumor hotá tuli dóro, Musolmanor moto óiyore zo. Cahe íba añárar egena ók ba oinno kiyó ók. Eçé maze moidde añárar egena asé de tolla maincé ki, ar ki bec gorí fusár lo. Ze óibok, nam zen óibok. To Allah, ebbe nobi ólor nam odde bout zonor asé uá. Gúnzai zargói de íbar nam ó endilla mikká. Yián no gorón sa. Córiyotor edde fordar zeddúr faro eddúr lehás gorí, fasdari goríyore tuñí zedin faro edin goró. Amerika wagairar moidde forda goillé ítarare mullayon no goré, kodor no goré, ba ítar salahiyotore eteraf no goré, cíkar no goré, en kissú no. En óito buli Amerikar ba Yurop, Amerikar bibinno parliament ólor membar boni faittó né? Hejab ola chief justice boni faittó né? Judge boni faittó né? To iín óile tuñí edde añár mindor hotá. Tuáñr edde añár mind ottu tosor óiye, añáttu lage de endilla obostát óibo de, noóile maincé dei no faribó. To endilla mon mansikota sári no faro de óile homassón Rohingyar endilla women diplomacy hoiyóre, endilla founder tounder hoiyóre, to ze cótainna ól goró, iín óile sáron sa. Koum íbar ciyárattú ekkán halo dak hóti zaiboi. To húlasa yián hoitó sailam de ki, aziya Bormar decór bútore ziín ór, Arkanor bútore ziín ór, Arkanor bútore ziín soledde dehón, iín rukonor ufai ba zodi meçi iín zodi añárattú loito mone óile, decót wafes óito mone óile, en en lidar toiyar ówa foribó, en en manúicottú sámne aiyóre kiyadot goró, ziínottú Bormat zaito mone hoó. Endilla lidar ól no, ziíne Bormat nati futire uddú no fataibo. Endilla lidar ólor dara, ó aziya then naf nodi faraiyóre zeibábe ki gorér, beçai beçai hander ó boinai. To iínor handani fúniyóre dilor moidde edin toklif luwa no foribó. Ze óibo, sinar moidde buk siriyóre hoibór himmot goró. Aññí mozlum, añáre zodi añár górottu honikka nelai diyé de óile, añáttu e zalem ítar át dóribolla, ítar zendilla goríbar endilla rukíbolla ki asé? Hók asé. Fura duniyaiye ítare terrorist hókgói, atongbazi hókgói, zen hoibó hókgói. Homassón zeton giya goríba endilla mon mansikota ziín, zeton foijjonto fucón goríba, sinar moidde rakíba, etodin gairotor sáte zenda tái faribá, er gairot loiyóre morit faribá. To gairot bout boro jinis. Gairot haré hoó en hoilé, e gairotor tarifor moidde aziya ekzone uggwá bout boro alem. To website or moidde foridde eçé, endilla faiyé de ki, gairot bout boro uggwá muminor, uggwá insanor sobse boro sormaya, sobse boro kimoti jinis óilde gairot. Zattú gairot nái, ítare insan uddú hoó no za. Ehón gairot haré hoó, Allar nobiye, to Muslim Corifor uggwá hadisor moidde, to 1499 nombor hadisor moidde gairotor befare uggwá hadis corif nokol goijjé. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhur befare e wakiya ibá nokol goijjé de, "لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف." Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu ek somor moidde hotábattárir giyar moidde en hoiyé de ki, hoó, aññí zodi añár bouwor fúañti honó uggwá morotfua dekí de óile, "لضربته بالسيف", aññí toluwar solai diyum de eddurór moidde. To غير مصفح عنه, añí ítare maf goittám no. Añí ziyata táikkum no táikkum yíanor porwa no gorí, ítare maf no gorí, ekkuare toluwar solai diyum de, gordan urai dibo buli hoiyé. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. E hóbor yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto foóñiccé. فقال: أتعجبون من غيرة سعد؟ Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mojmare hétab gorí hoódde, tuáñra Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhur gairotor loiyóre beci taajjub ór niki? Yián ki asujjo mikká noiya hotá hoiyé mane lage niki tuáñrattú? Taajjub ká ór? فوالله لأنا أغير منه. Hoódde añí Allar kosóm hái hoóidde, añí Saadottú aró beci gairotmon. Yáni Saade ki hoiyé, añí óitam buli yáttu aró bec óitam. En hoódde. Ar ki hoiyé, والله أغير مني. Hoódde Allah, ziba asé Allar zat, añáttu aró gairotmon ola, Saadottú aró añí beci gairotmon, Allar nobi formadde, añáttu aró Allah beci gairotmon. Toh Allar gairotmon di daháiye ki, من أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Burai zin Allaye ki goijjé? Háram gorí diyé. Ín Allar gairotolla háram goijjé de. Duniyar zominor uore nise za kissú fawahish, burai ór, ínore háram goijjé de kiyólla? Allar gairotor takazar dara. Toh Allar gairot asé de etolla buli Allaye círikore ki goijjé? Sobse boro guná círik hoó de yián honódin maf no goríbo né kiyá? Ehón gairot haró, gairotor tarifot zaiyóre, gairotor befare hotábattá hoitó zaiyóre, Abu Ammar Zahed ar-Rashidi íbaye e hotá zikir goijjé de ki, óde gairotor moidde duiyán hotá beci kabele zikir, duiyán hotar hás zikir gorá za, ekkán óilde, honó ekkán fosón no lage de endilla, nizottú boddac no óiye de endilla honó ekkán hotá fúniyóre, dilor hálot bodoli zongói, foriborton ói zongói. Arekkán hotá óilde, honó zonor hás hókor moidde, yián hók yián ítalla hás, oinno honikkálla no, endilla ekkán hókor moidde zodi ar zonor církot ódde óile, tóile yián boddac no óiye. Allah subhanahu wa taala yó ebadotor hás mustahek óilde Allah. Ehón yián zodi baballa, folanalla, ficcábolla hoiyóre hás goríba, ettór moidde hoborolla, ettór moidde Allattú guccá óibo. Ettór moidde Allattú gairot aái zaibo, Allar gairotor dara jinis yiánore háram gorá giyé. Te dunú jinis zodi foida ekottrito ódde óile, joma ódde óile, ettór moidde e gairotor jozba ziyán asé yián foida ó. Aijja añára hoçé, añárar gairot hoçé, añárar maa boinaindóre, maiyafua zibá, boin zibá hander, Allah íbaré modot gorouk, íbar muckilatoré asán gorí douk, íbar zamai mara giyé, beci gairotor ala, cahadotor ala mokam hásil goijjé. Manúic íba nizor bouwor izzot luter de yián dekíyore boddac no óiye, kafer ólore zeddúr fare eddúr defa goittó giyé, kafer óle mari félaiyé. Aijja añára edde tuáñra nizor maa boinaindór izzot luter de endilla hoto zonoré boddac gorír. Tóile añárattú aró begairoti ar asé hon duniyar moidde? Añárattú aró begairoti asé hon duniyar moidde? Toi ei begairoti iín fálaiyóre, duniyar dhor nelaiyóre, homassóm nize ze mozlum, sina kúliyóre, endilla gorí sina kúliyóre, hoó de ki, añí mozlum, añár fiçór uore ki óiye de, mair foijjé de, añáttu defa gorónor hók asé. No Abu Ammar Jununi íbar boinore dorcón goijjé, Mogole, no íbar maare dorcón goijjé. Tarforó koumor namor uore, to uggwá musolman hísabe Bormar musolman ólore giya gorór en hoiyóre, íba aiccé buli hoór. Allah íbar niyot zodi sóhi ódde óile Allah íbare kobul gorouk, yíanore kobul goríle barouk. Ar zodi íbar golot niyot ódde óile, yían maincé zendilla tonkid ól gorér, endilla zodi hákikot ódde óile, Allah íbare sarai felor, ke koumore hefazot gorouk. Abu Ammaror torofdari gorónor honó zorurot nái. Tuñí edde añí endilla defai sistem ki gorí, entezam gorí, zehetu defai sistem olla, to onora zodi behterin mesal zodi giya gorón de óile Afganistanor moloi ól. Ehón yían olla buli zodi añárattú zomin lager, zomin sára zodi defa gorí no farir de óile, tóile Bangladec, tuáñra Yurop, Amerika ek din hotá hoile, ICJ r moidde ek din hoile, dui din Bangladecor sáte hoó. Bangladec loiyóre kibábe gorit faro, Bangladecor manúic zun asé, Bangladecor lidar zun asé, íine hazo táibo de. Kiyá? Arkan loi batáiya íin de. Malaysiattú táiyore ba oinno oinno decóttu táiyore, Thailandottú táiyore tuñí Arkan thíki no faribá. Tuáñttú Arkanor defár sistem báfa ódde óile, hámaka Bangladec loiyóre hotá hoó foribó. Ehón Bangladec arek mojbut dec. E saidottu supar atki asé hoçé? Amerikar átor moidde biliyon biliyon tiañ foicá ól to rizab hísabe zoma asé Amerikar decót. Amerikaye to Mokhruz etolla hoó de, to Balgari hoiyóre uggúa sahafi asé Pakistanor, íbaye ekkán giya diye, ziyan descriptionor moidde link dilam ere. To Amerika de Mokhruz hoó, asóle Mokhruz noóileyo Amerikaye bodmaci goríbolla koros ín loi raké de, dec ínore norom goríbolla. Amerikaye Racia ek dec baade duniyair beci hom dec, zínottú 2 biliyon, 3 biliyon to ki no koros loiyóre raái no de, ba tiañ foicá atki raái no de. Ílla Bangladecóttu yó to 2 biliyon lóti asé. 2 biliyon tiañ foicá ín no neelibo. Tóile Bangladecór giya añárar ekkán zubanor moidde hoó de, fáça bacor moidde atki táikke fán. Toi eçe Amerikar loiyóre bála táore, ehón Amerikar loi bála táore, Amerikar loi taallukat giya goríyore Amerikar honó boitte Rohingyar fokke matareri. O saidottu Cina óile sobse boro investment. Caina sára Bangladec soliyó no fare. Borma loi Caina loiyóre taallukat bála. Iín tin beggín milai abar e saidottu Indiyare yó ki gora fore, razi raká fore. Hoddin age Indiyat aiccé, mazkáne dóri Indiyaye ziyán erada giya goijjíl, acá goijjíl, yían zettót moidde no ó. To beggín óiye, Tista nodir giya ziyán asé, yían no ó. Kiyá, Bárot sailde ki, Caina edde kiyór moidde. To Bárotor ziyán hóraf taallukat asé, yíanor moidde zaiyóre Bangladec Bárotor fokke giya janibdar ók, Bárotor giya fokke hotá ók, Bangladece hoó de iín ítarar zati giya, añára eçe goilto no sai. En hoiyé montor, o hono zeddúr acá loi borca loi aiccíl, eçe kissú no ó. Te e Bangladec házaro geopolitics or moidde, házaro side or moidde, mojburir moidde fori asé. Ehón hoóñtte Amerika hoibó de yíanor giya Caina razi óibo. Ek to ki, Cainar dórmo óilde Amerika ba oinno oinno super dec, super power dec óle ziyán ó, yíanor mukhalefot goron. Ítara insaf tinsaf ín no sine. Iyagur musolman ólor ki obosta gorer? Te eçe mati uddú no fare. To Amerikaye genocide giya goijjé yián hoiyóre, khuc fahamir moidde tákiyóre hono faida no óibo. Ki Amerikaye genocide elan goijjé hoileyo, Bormar bútore zaiyóre honókkan ham gorí no faribó. Gorí failleyo Arkan Armyre hothai no faribó. Dec ekkuar dec ói giyé, gór ói giyé, ó Rohingya ól ya baire baire endilla ki fuain suain biya félai dógoi. Yar foreyó bar Cainare honódin razi gorí faijjón hoile, kintu Bárot naraz ói zargói. Bárotore razi goijjé hoile Caina naraz ói zargói. Ei obostar moidde Bangladec ekkán mojbut dec, beci giyat asé. To za gorí ummid asé Rohingya ólottu, ín óilde Bangladecor uoror levelor ínore giya gorí nisor levelor zin army general ól giya ól asé, to public ól asé, ínore átot loiyóre etolla hoóidde ICJ edde ICC r moidde ekdin hotá hoile, Rohingya leader kuwalot de hoile, Bangladecor sáte 10 din hotá hoó foribó. 1 gonta zodi uikká de hoile, 10 gonta ikká diya foribó. Kiyá? Duniyair moidde beggín óibo de Rohingyar mosala hól goronor ekmatro sabi Bangladecor army ólor átot, Bangladecor siyasotdan ólor átot, Bangladecor public ólor átot. Zaga yián bái za foribó de. Tóile zetodin foijjonto asól mudda, beta ziyót asé, yían mazé ki no diyóre, molom no diyóre, oinno mikká zodi molom dór de óile, tóile ki no óibo? Hás no óibo. Tóile Rohingya óle e hotábattá ín buzíballa toufik douk. Bout hotábattá hoiyí, homa sai, ar honó ekkán goloti óiye de óile comment or moidde hoiyóre aiban. To yián 50 minitor uore giyé, suzasudi 2-1 minit atikka cúruttu giyé, óiye ín haçi baade suza tuli don. Yiánor moidde edit tedit goronor ba honó ekkán hotáttu ruju goronor honó zorurot nái. Añí fottek zonore barbar e hotá hoiyum de ki, ze ziyót asé yíotor kanun maniyóre, to kintu hók hotágan hoibolla ki goró? Sáhos goró. Indian sorkaror bout department ól añár samne endilla hotábattá zikir goijjé de eçe, to endilla hoiyé de ki, tore zodi honó tor porosi óle górottu neelai de, Ítarar loiyóre ar din oinno manúic loiyóre maramari óiye, hoijja óiye, en hoiyé de óile, to tor ekkán dilor fítorot ziyán asé, dilor hálot ziyán asé, yían ba dilor moiddé addi hoó ki, tui hámaka tor ducmonor ducmonor loi no milibi. Ei hísafe ítarar bídiyo ól saá de, faárola ólor bídiyo ól saá de, noóile Indiyattu honó uggwá manúic faárolare saport goróinna nái, faárolar loiyóre giya goróinna nái. To étolla ze ziyót asé yíantu honó saport gorónor dorhar nái, zeddúr ar eddúr, zodi honíkkattu giya óiye de óile, zaiyóre dhairek milogói. Há, saport gorí no faillé galali gán no goijjó. Yáttu aró boro ebadot nái, jihad fi sabilillah. Honó uggwá manúic e niyote zodi 1 sekend Allar rastar moiddé haçaiyé de óile, íin loi de tuáñr añár endilla esit boicca házar bosóror ebadot loi honó tulana gorá no za, muwazana gorá no za. Étolla tuñí ítarare galali salali goríban, en hoilé óito fare tuñí hoódde endilla no, asóle íba hókkor uore, éttor moiddé wobale zan ói zaibo. Allah subhanahu wa taala naraz ói gele tuáñttú yíanor to bura anjam ki gorá foribó, buk gorá foribó. Hás gorí ei bídiyo yían Rohingya ólor fottek manúic ólor hañsé to foóñson zorurot buli mone gorí. To añár cóksiyotore tulí dóribolla, añáttu lidar bonibolla yó niyot nái, ba oinno honó ektivist bonibolla niyot nái. Hók hotá onorar sámne aiccé hísabe zahér gorí dilam. To onora jiníccán ar ezzon foijjonto foóñsaiban buli acá gorí. Añár cenelore sabskraib goríbolla ba niz zonopriyota baráibolla e somosto hotá iín hoiyé de no, asóle dilor bútore bout din lóti ze duk dorod ól asíl iínore zahér goijjé de, iín honíkkar sáñte ettefak óile bála hotá, no de óile háir. Añáre galali yó gorá no, zodi añí golotit así de óile, añí e somosto hotá hoiyé de iín zodi no de óile, sóhi óibolla dua gorí. Allah subhanahu wa taala za hoiyé iínore hoóinna fúnoinna beggúnore amol goríbolla toufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.